Olá, maluk telespetadores GMN TV ne'ebé mak namkari iha Timor laran tomak no mós iha rai-li'ur. Hamutuk fali ho ha'u Nívia Seran iha programa Conversando sobre Saúde, Konversa ba Moris Saudavel. Di'ak, maluk telespetadores GMN TV, iha ohin loron ita sei dada lia kona-ba planifikasaun familiár. Iha ita-nia estúdiu, ita iha ona fontes na'in-rua ne'ebé maka ohin loron sei fahe informasaun importante ba ita hotu relasiona ho planifikasaun familiár. Asuntu ne'ebé mak importante tebes, atu nune'e ita bele iha hanoin oinsá foti desizaun ho di'ak ba iha planifikasaun familiár. Iha estúdiu ita iha ona doutora na'in-rua ne'ebé mak haknaar an iha MSI Timor-Leste. Ita iha doutora Dionisia, médiku jerál ne'ebé mak haknaar an iha MSI Timor-Leste. Ita iha mós doutora Suzana ne'ebé maka hanesan haknaar an mós iha MSI Timor-Leste, dedika sira-nia an tomak iha saúde reprodutiva. Olá, doutora Dionisia, ita-boot di'ak ka lae? Bom dia, mana. Obrigada pela oportunidade. Bem-vindo mai iha estúdiu Conversando sobre Saúde. Olá, doutora Suzana, ita-boot di'ak ka lae? Bem-vindo mai. Di'ak, doutora, obrigada. Di'ak, antes ita tama ba iha tópiku ohin loron nian, ita dada lia relasiona ho planifikasaun familiár. Ami kuriozu, hakarak hatene sé ou saida maka MSI Timor-Leste. Ok, obrigadu ba oportunidade, doutora. Di'ak, atu hato'o de'it katak MSI TL hanesan organizasaun ida ne'ebé maka dedikadu ka servisu foku ba iha saúde seksuál reprodutiva, no mós ba iha planeamentu familiár nian. Objetivu hodi redús taxa mortalidade inan iha Timor-Leste. I além de ne'e, MSI TL mós servisu hamutuk ho Ministériu da Saúde atu alarga variedade servisu saúde seksuál reprodutiva no mós planeamentu família, liuliu foku ba iha ho kualidade servisu saúde seksuál reprodutiva ne'ebé mak ho kualidade aas, no mós ho rigorozamente hodi haree ba iha kliente nu'udar sentru ba iha atendimentu sira. Sin. Interesante tebes. Sin. Di'ak, karik ema hotu kuriozu, karik barak hakarak hatene, dala ruma sira seidauk hatene, sira hakarak buka hatene atu kle'an liután husi fontes kredivel sira. Karik bele esplika klaru ba iha públiku saida mak planifikasaun familiár, nia importánsia, atu nune'e públiku bele hatene no iha koñesimentu relasiona ho asuntu refere. Sin, di'ak, planeamentu família ka KB ne'e importante tebes, tanba primeiru bele ajuda atu fó tempu ba parseiru sira ne'ebé seidauk iha oan atu planu tempu di'ak saida mak sira hakarak atu iha oan. Ba sira ne'ebé iha ona oan, sei fó espasu hakarak atu iha oan ida ba oan ida seluk ho espasu tinan hira. No mós nia mós bele promove ita-nia autorealizasaun, empoderamentu, saúde, no bem-estar em geral. No mós nia mós hanesan ohin doutora temi ona bele redús taxa ba iha mortalidade materno-infantíl, liuhusi prevene isin-rua ne'ebé la ho planu, no mós abortu la seguru. No bele mós proteje husi moras hada'et relasaun seksuál, minimiza mós komplikasaun ba iha partus, liuhusi prevene isin-rua ba iha idade adolesente. Iha mós benefísiu seluk, hanesan bele prevene husi moras kankru balu, no mós problema ginekolójiku. Sin, bele mós prevene husi problema ginekolójiku balu. No nia mós tama ba iha, kontribui ba iha tranzisaun demográfiku. Ah, ok, interesante. Karik sé-sé de'it mak bele tuir programa refere? Tuir loloos, ema hotu iha direitu atu tuir programa refere. Tantu feto, tantu mane, bele hotu. Ah, mais ou menus, karik iha programa planifikasaun familiár ne'e, iha tipu saida-saida de'it, atu nune'e komunidade bele halo eskolla ba karik tipu saida mak sira prefere atu tuir? Sin, ita iha tipu barak loos, iha ne'e, no kada ita iha métodu oioin ho ninia efetividade ne'ebé variadu. Iha mós métodu balu ne'ebé fasil atu utiliza, balu difisil uitoan atu utiliza, no mós ba sira ida ne'ebé maka difisil atu utiliza, dala ruma nia efetividade sei menus loos kuandu ita la uza ho kuidadu ka ho loloos. Ita iha métodu permanente, ne'e mak hanesan bele haree iha leten ne'e, nia esterilizasaun ba feto, ka tubektomi, ka baibain kesi oan-fatin. Kesi oan-fatin. No mós ba iha mane nian, iha esterilizasaun ba mane, vasektomi. Iha mane mós iha. Sin, entaun dala ruma mane balun seidauk hatene, iha mós be kesi fatin ba iha mane nian hotu, la'ós kesi oan-fatin ba feto. Loos, mana. Entaun ba mane nian ita iha vasektomi ka esterilizasaun ba mane ka baibain ema koñesidu liu ho naran kesi mangeira ba iha mane nian. Oke, kesi mangeira ba iha mane. Sin. Ita mós iha métodu la permanente sira. Oke. Ita iha métodu naturál, hanesan fó susu inan eskluzivu, ne'e katak fó susu been inan nian loos de'it, la kahur ho bee, la kahur ho susu loja, durante fulan 6 nia laran, hafoin de partus. Husi moris to'o fulan 6. Sin, husi bebé moris to'o fulan 6, depois ita mós iha tipu naturál seluk ne'ebé hasai ka fakar fini iha liur. Oke. Sin, no mós ita mós iha métodu ba iha ovulasaun ka sura husi raan-mutin. Sin. No mós ita mós iha tersu. Baibain ema toman liu ba bolu ba tersu. Ita mós iha métodu tempu badak sira. Sin. Métodu tempu badak mak ita iha kondom. No mós ita iha pil ka hemu. No mós, ya, ai-moruk hemu, no mós ita ba iha mós sona. Iha ne'e agora daudaun ita iha sona ba fulan. Sona loron-loron? Kona-ba sona, ita iha tipu rua, ita iha sona ba fulan 1 nian, no mós sona ba fulan 3 nian. Oke. No iha leten, ita iha métodu tempu naruk. Ne'e hatama iha ne'ebé, mana? Karik komunidade balu seidauk hatene. Sin. Ba métodu tempu naruk, ba iha rua ne'e, baibain ita bolu implan, ka pasang iha liman, ka balu mós toman ho bolu susuk. Pasang susuk. Oke, sira pasang iha liman. Sin, pasang iha liman. No mós iha sorin, ida-ne'e ita baibain toman, ema barak toman liu atu bolu pasang iha oan-fatin ka IUD. Oke. Entaun, se doutora bele haree, ninia anak panah ne'e mai iha leten. Signifika katak ida ne'ebé iha leten ne'e mak nia efetividade ne'e aas loos. Oke. Entaun, atu reforsa de'it katak ba tipu permanente no tipu métodu tempu naruk sira nia efetividade maka aas no mós fasil atu utiliza. Oke. Karik ba mane sira, ita-boot sira seidauk rona informasaun relasiona ho planifikasaun familiár relasiona ho mane, doutora Dionisia ohin halo esplikasaun katak iha mós planifikasaun familiár ba mane, aleinde uza kondom, iha mós vasektomia, karik ba kolega mane sira, keta dúvida hela de'it kolega feto sira mak avansa tuir KB, maibé kolega mane sira mós koko atu buka dalan para bele tuir KB atu nune'e família harmonia nafatin. Di'ak, mana doutora. Iha ne'e, karik sai hanesan ha'u-nia kuriozu, maibé karik públiku mós kuriozu asuntu refere. Ema barak mak sei preokupa hela ho desvantajen ou efek samping, karik ema dehan efek samping, ou efeitu adversus ruma ne'ebé maka karik bele hetan liuhusi uzu ka utilizasaun ba iha planifikasaun familiár ou KB nian. Sin, tuir loloos kada métodu ida nia iha vantajen no desvantajen. No métodu ida-idak ninia desvantajen mós la hanesan. Oke. Entaun ema ida-idak nia isin atu responde ba efeitu adversu refere mós sei la hanesan. Klaru. Maibé doutora, se ita kompara ho ninia desvantajen, tuir loloos nia vantajen ne'e barak loos. Oke, entaun tenke tetu risku, benefísiu, vantajen, desvantajen, sin. Entaun, hanesan, nia benefísiu maka primeiru inan no oan iha saúde ne'ebé di'ak, tanba ita evita isin-rua ne'ebé ho risku. Númeru família ki'ik, ne'e signifika katak inan-aman iha tempu, osan, domin, no mós nutrisaun natoon ba kada labarik ida. Hamenus mós risku ba iha moras anemia, ka moras raan menus. Oke. Iha benefísiu seluk mak proteje husi moras hada'et relasaun seksuál. No mós, di'ak mós atu fó espasu husi oan ida ba oan seluk ne'e durante tinan 2. Tanba adisionalmente se ita iha oan liu husi haat, halo partu sai risku liu. Oke. No benefísiu di'ak ida seluk mós bele permite ba parseiru sira atu kontinua sira-nia estudu, no mós servisu. Oke, tanba dala barak liu ita iha Timor dehan neen ne'e foin mak neen, hitu ne'e foin mak hitu, tenke aumenta tan. Sin, dala ruma ema barak iha ona hakarak ida rua de'it, maibé balu, ema ida ema seluk dala ruma iha ninia planu oan iha família dala ruma hanesan loos ka lae. Tanba ne'e mak dala ruma KB ne'e bele eduka sira atu nune'e katak KB la'ós dehan atu hamenus oan, maibé koko atu halo espasu oan ne'ebé maka di'ak no iha oan planu tuir família nia nesesidades no dala ruma bele mós haree tuir ekonomia familiár ne'e, loos ka lae? Loos. Di'ak, interesante tebes ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Ha'u sente interesante tanba karik mosu kontrovérsia tan iha públiku tanba natoon foin daudaun ita-nia vizita husi Santu Padre dehan katak tenke iha oan barak, tenke iha, tanba buat ne'ebé importante liu husi ita-nia nasaun mak povu, Amu Papa mós deklara dehan tenke tiene muchos niños, atu iha oan ne'ebé mak barak. Agora, oinsá planu atu iha oan barak maibé seguru? Karik doutora sira bele esplikasaun klaru ba públiku atu nune'e sira bele hatene relasaun ho KB nian. Sin, liga ho mensajen husi Amu Papa, nia temi katak ita presiza iha oan barak, maibé iha ne'ebá nia énfaze katak oan mak prezente ne'ebé furak. Klaru. Entaun, ne'e mós fó hanoin mai ita atu ita ida-idak bele tau importánsia ba bem-estar kada labarik ida. Klaru. Tanba ne'e maka servisu planeamentu família ne'e, dala ida tan la'ós atu limite. Klaru. La'ós atu limite. La'ós atu limite. La'ós atu evita katak labele iha oan, maibé nia servisu maka atu fó tempu no espasu. Iya. Atu nune'e ita bele iha oan barak, maibé ita mós bele garantia katak kada oan ida-idak nia bem-estar ne'e di'ak. Klaru. Ba inan mós tenke, oan fatin mós tenke asegura ninia fatin didi'ak lai, nutrisaun didi'ak lai, atu nune'e hetan fali tuirmai mós, inan ho kondisaun ne'ebé maka seguru fizikamente, mentalmente, atu hetan fila fali ida segundu. Di'ak, iha mós karik mosu kuriozu, oinsá sira ne'ebé maka difisil, ou sira ne'ebé maka planu hela, maibé dala ruma difisil atu iha bebé? Di'ak, iha ami-nia klínika mós halo atendimentu kona-ba akonsellamentu infertilidade. Oke, entaun, interesante, iha ne'ebá, ita sei buka hatene hamutuk kauza tanbasá mak parseiru ida planu ona, prontu ona hakarak atu iha oan, maibé seidauk bele iha oan. Oke. Baibain hanesan ne'e ita presiza atu cek husi parte feto, no mós parte mane nian hotu. Interesante, tanba ne'e. Dala ruma iha problema dehan hanesan ne'e, sira baibain dudu feto. Feto mak tenke avansa. Entaun, importante tebes atu komunidade bele hatene katak iha prosesu de fertilizasaun ne'e tenke konsulta feto no mane avansa hotu. Sin. Para atu nune'e ita bele hatene kauza ne'e husi ne'ebé. Oke. Mais ou menus nia kauza ne'ebé mak dala ruma difikulta kolega feto balun ne'ebé maka hakarak atu kous maibé difisil, maibé mais ou menus kauza saida mak bele kauza to'o iha ne'e? Primeiru karik tanba ita iha problema ho ita-nia menstruasaun. Oke. Menstruasaun ladún mai normál ka ladún mai lancar. Iha mós problema hanesan moras husi hada'et relasaun seksuál. Oke. Ida-ne'e mós bele fó impaktu hotu. No iha kauza seluk tan hanesan ita-nia balansu isin ho todan nian ladún hanesan. No karik mós iha kauza naturál seluk hanesan ita kolen, ita stres, ladún konsumu ai-han ne'ebé iha saudavel, ida-ne'e bele fó impaktu hotu. Ida-ne'e ba iha kolega feto sira, ba kolega mane sira mós karik kolen, ladún deskansa di'ak, no baibain ida ne'ebé famozu loos maka konsumu tua no fuma sigarru, ida-ne'e mós bele fó impaktu hotu. Importante, informasaun ida importante loos. Karik kolega mane sira ne'ebé mak fuma bele kuidadu an liután, kolega mane sira ne'ebé maka hemu tua, ka hemu alkohol, ho tempu naruk bele kuidadu liután. Atu nune'e keta mosu problema ne'e sira la espera iha futuru oin mai. Sin. Interesante loos, ita dada lia relasiona ho asuntu ida-ne'e. Karik mosu kuriozu ida tan, hanesan ohin mana doutora esplika relasiona ho kesi mangeira ou dala ruma kolega mane sira seidauk aware ka seidauk komprende. Karik doutora bele halo esplikasaun klaru. Atu nune'e kolega mane sira bele hatene, ya karik bele sira mak avansa, karik kolega feto, la'ós dehan kolega feto sira atu hakmatek lae, maibé ita halo hanesan balansu, tanba dala barak maioria ita haree sempre kolega feto mak sempre oferese sira-nia an atu tuir KB. Karik iha dalan seluk ne'ebé maka bele halo balansu. Tanba família presiza balansu, loos ka lae? Sin, ba métodu ne'ebé doutora temi rasik, nia ita koñese ho vasektomi. Hanesan iha gambar ne'e, karik kolega sira bele haree. Entaun, nia, ema barak hanoin katak kuandu kesi mangeira ne'e katak ko'a sai hotu. Entaun, labele funsiona ona. Maibé ne'e la loos ya, kolega sira. Entaun, nia liafuan ida kesi ne'e, maka kesi de'it ka ita halo blokeia de'it, blok de'it fatin ne'ebé fini mane nian sai, atu transfer husi ninia fatin mai to'o iha oin lulik husi kolega mane sira-nian. Entaun, hanesan kolega sira bele haree. Hanesan tesi kotu tiha ponte de'it. Halo ponte tohar. Ka se lae, tau tiha saida pembatas de'it. Para atu nune'e, nia labele. Hanesan iha ne'e, bele haree, entaun ida-ne'e maka fatin ne'ebé baibain fini mane sira iha ba. No mangeira ida-ne'e mak sai hanesan fonte. Hanesan dalan. Dalan. Hasoru malu. Hasoru malu, depois mai iha ne'e. Entaun orsida nia sei hasai fali mai iha ne'e. Maibé ida-ne'e ita hanesan ita hakotu tiha de'it. Hakotu tiha ka ita hapara tiha de'it ninia dalan. Para atu nune'e ninia fini mane nian ne'e labele mai, labele sai. Entaun kuandu ita hamutuk, sei labele hetan isin-rua. Oke. Karik métodu ou tipu planifikasaun familiár saida de'it mak ita bele asesu iha MSI, no ita bele asesu mós iha outreach sira? Oke. Di'ak, ita iha kanál oin hira kedas iha MSITL, ne'e maka kanál center ka ita bolu klínika. Iha kanál ida ho naran MS Ladies. No kanál ida naran Outreach, iha kanál ida naran programa ho forsa sistema saúde. Iha ida mós ho kanál ka programa ida ita bolu hanesan contact center ka liña foin-sa'e. Entaun, iha kanál center ka klínika ne'e, nia lokalizadu iha Bidau Lecidere. Bidau Lecidere. Ya, iha Xanana Liridun nia sorin. Oke, ne'e iha lokaliza iha Dili, Timor-Leste. Entaun, iha ne'ebá ne'e nia foku ba iha, espesializadu ba iha saúde seksuál reprodutiva, no mós ba iha planeamentu familiár. Aleinde foku ba iha saúde seksuál reprodutiva no planeamentu familiár, klínika mós oferese ka iha atendimentu, iha konsulta ba iha ANC, antenatal care, ba inan isin-rua sira, iha mós konsulta ba iha konsulta jerál ba ema moras sira ne'ebé presiza mós bele bá iha ne'ebá. Iha mós konsulta ba iha moras hada'et husi relasaun seksuál. Ne'e ita bele asesu iha klínika refere. Sin. Iha kanál ida outreach, kanál ne'e ne'e lokaliza iha 13 munisípiu. Oke, jadi 13 munisípiu ne'ebé bele asesu ba ita. Sin, iha 13 munisípiu. Entaun iha kanál refere, o fornesedór ka ema ne'ebé mak halo atendimentu ne'e husi ekipa MSITL rasik. Ne'e hasoru direta kliente ka komunidade sira. Hodi halo atendimentu ba liga ba iha saúde seksuál reprodutiva ka planeamentu familiár. Entaun, ida-ne'e ne'e ninia prinsípiu ne'e hatete katak ita labele husik ema ida iha kotuk. Iya, entaun, no one left behind. Ya, sin. Entaun, iha ne'ebá, kanál ida-ne'e importante tebes tanba sira bá halo atendimentu ka oferese atendimentu iha baze. Entaun, iha komunidade ne'ebé mak labele asesu ba iha fasilidade sira, entaun ekipa sira koordena ho líder komunitáriu sira, ho ita bolu hanesan grupu suporta inan sira, hodi mobiliza komunidade sira, entaun marka planu, ekipa sira bá direta iha ne'ebá hodi halo atendimentu ba iha komunidade sira. Entaun, iha tan kanál ida ho naran MS Ladies. Nia lokaliza iha sentru referál, ospitál referál sira. Iha ospitál referál hotu-hotu iha. Sin, iha balu mak konsege tama ona, balu sei hanoin sei planu ba oin atu tama tan. Entaun, iha ospitál referál ne'ebé mak tama mak hanesan iha Suai, Maliana, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sin. Iha munisípiu Manatuto mós iha, mak iha sentru internamentu, iha vila, sin. Entaun, iha ne'ebá fornesedór husi ekipa MSITL rasik, sin. Oke. Entaun, iha ne'ebá sira rasik maka halo atendimentu direta ba iha komunidade ka kliente sira iha ne'ebá. Oke. Ya. Oh, interesante tebes. Sin. Karik mosu tan pergunta ida dehan katak, tempu saida ou tempu ida ne'ebé maka loos atu bele asesu ba iha uzu de planifikasaun familiár ka KB nian? Di'ak, kona-ba ida-ne'e, tanba planifikasaun família ne'e la'ós atu limita oan ne'e. Entaun ba maluk sira ne'ebé maka forma ona família, maibé sente katak seidauk iha mentalidade ka seidauk, buat ruma seidauk topa, belum siap. Entaun, ida-ne'e mós bele asesu hotu. Oke. Entaun, la'ós de'it inan sira ne'ebé iha ona oan rua tolu mak bele asesu, maibé ba parseiru sira ne'ebé seidauk prontu atu iha oan mós bele asesu hotu. Oke. No tempu naran de'it sira bele bá. Oh, tempu saida de'it. Tempu saida. Karik, por ezemplu, hanesan sira depois de partus, sira hakarak, tempu ne'ebé maka ezatu ba sira atu bele tuir planifikasaun familiár depois de partus. Kona-ba inan ne'ebé depois foin partus, tuir loos ne'e mak tempu di'ak loos. Entaun ba inan sira-ne'e, baibain se kuandu partus iha Hospital Guido Valadares, baibain ami-nia kolega sira langsung bá hasoru kedas sira iha kama leten no oferese kedas. No se inan sira ne'ebé maka la'ós iha ospitál boot, hanesan partus iha postu ka iha fatin seluk ne'ebé labele asesu kedas ba planeamentu familiár iha loron refere, bele halo apontamentu atu nune'e ami-nia ekipa sira bele bá, no bele fornese iha baze. Ya. Relasiona ho planifikasaun familiár, relasiona ho KB, hanesan ohin mana doutora esplika ninia tipu ida por ida. Iha kolega balun karik iha mós perguntas públikus ou perguntas husi komunidade katak uza KB tempu naruk bele provoka kankru. Karik mais ou menus, statement ida-ne'e, doutora bele halo took klarifikasaun, mais ou menus, oinsá ho komunidade nia hanoin relasiona ho asuntu sira hanesan. Sin. Dala ida tan, planeamentu familiár ne'e atu fó espasu ba oan. Maibé nia la proteje husi moras hotu. Oke. Iha referénsia balu temi katak planeamentu familiár ne'e bele proteje husi moras kankru balu, moras kankru balu. Nia bele atu proteje. La signifika dehan katak nia bele prevene. Oh, oke. Entaun, se kuandu ema ruma hetan moras refere, ita presiza atu halo estudu kle'an liután. Ida-ne'e nia kauza saida? Será que nia kauza mai husi KB ka iha kauza seluk tan? Tanba iha kauza barak ne'ebé maka ikus mai evolusiona sai kankru ida. Oke, entaun karik komunidade nia persepsaun dala ruma sira hakarak fó espasu, maibé sira ta'uk, sira rona husi ida-ne'e, rona husi tutan, tanba agora ne'e doutór opsaun ikus. Sira sei bá lai viziñu, sira sei bá lai Google, sira sei bá lai ida-ne'e. Entaun, ikus liu sira rona informasaun barak, ikus liu halo konsultasaun ho parte saúde ninian. Entaun, bele mós loke sira-nia persepsaun katak uza KB atu halo espasu, atu bele mantein estabilidade inan no oan, atu nune'e labele mosu komplikasaun, maibé kona-ba kankru ne'e iha kauza barak ne'ebé maka bele lori to'o iha kankru. Di'ak, interesante tebes. Oinsá ho joven sira ne'ebé maka menus liu ou mukit liu relasiona ho edukasaun seksuál. Entaun mosu kaben sedu, mosu hetan oan ho idade ne'ebé maka ki'ikoan, mais ou menus, ita-boot sira-nia programa relasiona ida-ne'e oinsá? Di'ak, tanba KB ne'e rasik, nia ema hotu bele asesu. Sira ida ne'ebé, ita bele dehan vida seksuál ativu ona, bele asesu hotu. Entaun, ita hakarak atu prevene ka hamenus taxa mortalidade materno-infantíl. Tanba ne'e maka baibain ami-nia kolega, husi ami-nia parte média, no mós ami-nia kolega sira baibain bá iha baze, sira mós sempre fó informasaun kona-ba tópiku refere. No baibain, hanesan ohin dehan katak ema hotu bele asesu kona-ba KB, entaun bainhira mai iha ami-nia fatin, ita labele atu hili ka labele atu diskrimina ema bazeia de'it ba ninia idade. Se kuandu ita haree katak ema ne'e presiza duni atu hetan planeamentu familiár iha tempu ne'ebá, ita sei oferese. Di'ak, interesante tebes ba ita-nia dada lia ohin loron ninian. Ha'u kuriozu, oinsá ho atendimentu ida ne'ebé inkluzivu? Sin, atu hatete de'it katak atendimentu ida ne'ebé mak inkluzivu ne'e iha organizasaun MSITL tane promove no halo advokasia ba iha inkluzividade no mós igualdade jéneru ba iha diversidade. Entaun ida-ne'e komitmentu iha globál, hatete katak ita presiza atu halo atendimentu ida ne'ebé maka inkluzivu, katak la haree ba rasa, seksu, no mós la haree ba idade. Entaun atendimentu kualkér, se feto, mane, idade atu ki'ik, boot, sé de'it mak mai, ita nafatin halo atendimentu ba iha sira. Sin. Entaun iha ne'ebá iha aspetu tolu ne'ebé maka ita haree katak iha rekursus umanus, ita haree ba kapasitasaun, no mós ita haree ba iha atendimentu no fasilidade. Sin. Entaun iha rekursus ne'e ne'e, oinsá ita fó kapasitasaun ba iha ekipa sira, fornesedór sira, ba iha treinamentu sira hanesan treinamentu klinikál, no mós treinamentu non klinikál ba iha fornesedór ka ekipa sira. Oke. Entaun wainhira ita kapasita ona sira iha ne'ebá, ita halo ona, ita haree ba sira iha ona kapasidade, abilidade no kompetente ona. Entaun ita bele husik ekipa sira atu bá halo atendimentu sira ne'ebé maka ho kualidade ba iha ita-nia komunidade sira. Di'ak. Entaun ba fali iha fasilidade atendimentu, hanesan ohin ita dehan iha atendimentu maka ekipa sira hanesan outreach, bá halo iha atividade sira iha outreach. Entaun oinsá sira-nia atendimentu no fornese servisu ba iha liga ba iha saúde seksuál reprodutiva no planeamentu família ba iha komunidade sira ne'ebé maka ho kualidade aas no mós ho konfidensiál ba iha ita-nia komunidade sira. Entaun liga mós ba iha fasilidade, oinsá iha MSI rasik prepara fatin hanesan ida ne'ebé mak bele suporta, ita halo rampa, handrail, ba iha hodi bele suporta ita-nia maluk defisiente, grupu vulneravel sira hanesan ho belun sira ne'ebé maka ho defisiente, hodi bele suporta sira, hodi bele bá to'o iha fatin ne'ebé maka sira atu asesu bá. Entaun, ho nune'e ita bele habadak de'it katak inkluzividade halo atendimentu ba ema hotu, ita la haree ba rasa, ita la haree ba idade hanesan ohin dehan ona. Entaun, atendimentu ne'ebé mak ita oferese, atendimentu ne'ebé maka ho kualidade, ho konfidensiál ba iha ita-nia komunidade sira. Entaun, ita la'ós servisu mesak, ita servisu mós ho Ministériu da Saúde, ita servisu mós ho líder komunitáriu sira, servisu mós ho igreja, hodi nune'e bele hafahe informasaun sira ne'ebé maka klaru ba iha ita-nia komunidade sira liga ba iha saúde seksuál reprodutiva, no mós ba iha planeamentu familiár, ho iha fatin ne'ebé de'it maka sira bele asesu ba. 13 munisípius. Sin, iha 13 munisípius. Di'ak. Sin. Interesante tebes. Di'ak maluk telespetadores sira, interesante tebes ita-nia dada lia ho mana doutora na'in-rua ne'ebé mak haknaar nia an iha MSI Timor-Leste ne'ebé maka oferese an tomak atu haree ba iha asuntu saúde reprodutiva nian. Di'ak maluk telespetadores sira, ami pauza uitoan lai ba iha asuntu ida-ne'e, ita sei hasoru malu fali minutu tuirmai. Di'ak maluk telespetadores sira, fila fali mai ho ami iha programa Conversando sobre Saúde, ho ha'u doutora Nívia Sera. Ita kontinua fali ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka na'in-rua ne'ebé mak ohin loron lori ita ho informasaun ne'ebé importante tebes relasiona ho planifikasaun familiár, atu loke ita-nia hanoin, atu hasa'e ita-nia koñesimentu relasiona ho saúde, espesifikamente iha saúde reprodutiva. Di'ak, ita kontinua ita-nia dada-lia ohin loron, atu nune'e bele fahe informasaun importante sira-ne'e, atu komunidade bele loke hanoin, hasa'e sira-nia koñesimentu ho informasaun importante sira-ne'e, atu sira bele iha liután koñesimentu saúde ne'ebé mak bele hala'o atividade loron-loron. Oke. Iha ita-nia oin, ita iha brosur lubuk ida, ita iha informasaun lubuk ida karik, mana doutora na'in-rua bele halo took esplikasaun balun ou fahe took informasaun relasiona ho brosur husi MSI nian. Ya, iha ne'e, kolega sira bele haree katak ida-ne'e mak ami-nia númeru kontaktu. Iha ne'e ami iha númeru Telemor, Telkomcel no TT. Belun sira bele telefone númeru sira-ne'e iha loron no oras servisu nian. Hanesan segunda to'o sesta, jam 8.30 to'o 5.30, no sábadu 8.30 to'o 12.30. Husi númeru sira-ne'e, pesoál ne'ebé atende kolega sira maka pesoál saúde hotu ne'ebé hetan ona treinamentu. Entaun informasaun naran de'it sobre saúde, kolega sira bele husu no sira sei hatán iha dalan ne'ebé konfidensiál. Oke. Entaun la presiza ta'uk. Sin. No ita mós iha ne'e ami mós iha brosur kona-ba kalendáriu menstruál nian. Oke. Iha laran mós iha informasaun uitoan kona-ba menstruasaun sira. No nafatin ami tau númeru contact center ka liña foin-sa'e nian iha laran. Entaun se kolega sira hetan brosur ne'e no iha dúvidas ruma oinsá atu prenxe ka hakarak hatene liután informasaun sobre menstruasaun, bele kontaktu diretamente. Oke. Sin. No iha ne'e ita mós iha kartaun ba teste anemia. Entaun, kada pasiente ka kliente ida ne'ebé bá ami-nia fatin, no ami koko, sei tau sira-nia sinál iha ne'e. No ami mós sei fó fatin, oras, data, no tempu atu sira bele bá cek fila fali sira-nia anemia ka raan menus ne'e oinsá. Iha kotuk mós iha informasaun sira sobre hahán, no mós iha buat seluk tan ne'ebé bele ajuda atu hasa'e ita-nia raan. Oke. Sin. Importante, interesante loos. Sin, no. Ida-ne'e maka brosur ida ne'ebé maka hanesan sai, hanesan rede referál. Ba ita atu haree ba bem-estar inan no oan ka família ida nian. Entaun karik hanesan iha família ida ne'ebé maka hetan asisténsia ne'ebé mak la ho legál, iha fatin ka númeru telefone ne'ebé maka bele ita atu liga ba hodi bele fasil ka fasilita ba maluk sira ne'ebé mak la hetan asisténsia ne'ebé maka la ho legál hanesan uma mahon, fatin ne'ebé hakmatek, hodi nune'e bele suporta inan sira ka ita-nia oan sira ne'ebé maka hetan asisténsia ne'ebé maka la ho legál. Sin. No iha ne'e, iha laran ne'e mós iha informasaun sobre KB sira ne'ebé ohin ita konversa ona. Ninia métodu sira mós iha laran hotu, inklui iha liur. No entaun karik kolega sira bele lee iha laran mós, nia hakerek diretamente ona ninia vantajen no dezvantajen husi kada métodu ida. Oke. Importante tebes, karik maluk hotu iha 13 distritu bele asesu ba informasaun refere? Sin, iha 13 munisípiu, ekipa MSI-TL iha 13 munisípiu iha hotu, entaun iha brosur sira-ne'e ita sempre fahe ba iha kliente ka komunidade sira ne'ebé maka wainhira asesu ba iha atendimentu planeamentu familiár. Sin. Di'ak, oinsá atu asegura ema hotu iha direitu atu asesu ba iha planifikasaun familiár nian? Sin, organizasaun MSI-TL rekoñese katak informasaun mak hanesan sai baze ida ne'ebé mak importante ba iha komunidade. Hodi nune'e informasaun sira-ne'e bá to'o iha komunidade komprende uluk lai maka foin bele deside atu tuir ka lae, atu fó espasu ba oan ka lae, entaun iha ne'ebá iha plataforma hira iha ne'ebá liga ho ita ninia website, iha liuhusi Facebook, ita bele fahe informasaun liuhusi Facebook, iha website balu iha ne'ebá, depois iha rádiu, entaun iha ne'ebá ne'e atendimentu informasaun sira liga ba iha saúde seksuál reprodutiva no planeamentu familiár, ita fahe hotu ba iha plataforma ka website sira refere. Hodi nune'e informasaun sira komunidade ka kliente sira bele asesu hodi haree informasaun sira detalle iha ne'ebá. Entaun iha ne'ebá ita servisu hamutuk mós ho munisípiu, ho Ministériu de Saúde, liga ba iha DPHO no pesoál saúde sira iha munisípiu, iha baze, iha baze, sin. Ita servisu hamutuk mós ho líder komunitáriu sira, ho igreja sira. Entaun husi ne'ebá ita bele fahe informasaun sira liga ba iha planeamentu familiár. Entaun iha ne'ebá iha pesoál saúde, ekipa fornesedór husi MSI, no mós husi edukadór sira, sempre bá to'o iha komunidade hodi fahe informasaun sira ba iha komunidade sira hodi bele hatene kle'an kona-ba informasaun liga ba iha planeamentu familiár. Aleinde ida-ne'e, ita mós iha contact center, hanesan ohin kanál ida, ohin ha'u ko'alia mais la ko'alia klaru kona-ba kanál refere. Kanál ne'e kanál contact center ba liña foin-sa'e sira. Entaun iha ne'ebá ne'e, kanál ida ne'ebé maka ita-nia feto maluk sira, ita-nia família sira hakarak liga ba iha númeru refere hanesan ohin ita lee, ha'u-nia kolega doutora hato'o ona númeru refere, númeru kontaktu sira-ne'e ne'e gratuitu. Ida-ne'e ita bele liga ba hodi hetan informasaun ne'ebé mak konfidensiál ba iha ekipa. Entaun fornesedór husi ekipa MSI rasik. Entaun ita bele kontaktu direta ba iha ne'ebá hodi hetan informasaun sira liga ba iha saúde seksuál reprodutiva no planeamentu familiár. Sin. Importante tebes. Sin. Mosu kuriozu ida husi públiku, karik ema barak foti ne'e hanesan kestaun. Tanba dala barak liu, wainhira sira atu hakat an ba konsulta, iha barak dehan tenke mai feen lain. Feen de'it ami la simu, la'en de'it ami la simu, klosan ami la simu. Mais ou menus, mana doutora karik bele halo esplikasaun oinsá atendimentu ba iha prosesu akonsellamentu ou planifikasaun familiár, atu nune'e maluk komunidade sira ne'ebé mak karik menus informasaun, bele hetan informasaun kredivel. Tanba dala barak liu, sira atu hakbesik an ba iha parte atu asesu ba iha KB, atu asesu ba iha parte planifikasaun familiár, balun ta'uk dehan, balun, por ezemplu, feto dehan atu bá mesak, dala ruma ema dehan labele, tenke mai katuas oan, maibé iha balun feto bá mesak, iha balun mane bá mesak, oinsá ho asuntu ida-ne'e? Sin, hanesan ohin ita fila fali ba iha pergunta ida be inkluzividade ne'e. Mane mós tenke hetan hotu informasaun ne'ebé maka klaru husi planeamentu familiár. Por ezemplu, hanesan akontesimentu barak ne'ebé maka dala ruma ekipa hasoru iha baze. Entaun iha ne'ebá ne'e, feto maluk sira kuandu mai tuir ne'e ne'e, família la deside ka la hatán atu tuir planeamentu rasik tanba hakarak dehan feto ida tenke iha oan, iha oan hela de'it. Sin. Iha uma de'it la servisu, entaun tenke fó. Maibé ita-nia maluk feto sira rasik mós sente nia an ne'e atu labele iha hela de'it, atu halo tuir hela de'it ita-nia família nia hakarak tanba nia mós presiza atu fó espasu. Sin. Tanba ita dehan másimu ne'e ne'e, tinan 3 ka tinan 2 mak foin feto ida nia oan fatin ne'e rekupera atu bele kous fila fali. Entaun ita hakarak dehan mane ka nia parseiru tenke mai hotu para ita bele fó esplikasaun klaru kona-ba iha planeamentu familiár nian. Hodi nune'e fila ba labele iha dezentendimentu entre parseiru rua ne'e rasik. Sin. Dala barak mai foin uza fulan ida, fulan rua, dehan, "Oh, ha'u-nia parseiru la hatán, tenke hasai." Entaun tanba ida-ne'e maka wainhira sira mai ami presiza sira mai ho parseiru hodi nune'e ami mós bele esplika detalle sira kona-ba planeamentu família ba iha sira-nia parseiru rasik. Sin. Atu nune'e bele labele mosu dezentendimentu entre família. Iha futuru. Oke. Karik ita-nia kolega maluk feto sira ne'ebé maka hakarak foti desizaun pesoál oinsá ho asuntu ida-ne'e? Sira ne'ebé maka, por ezemplu, hanesan wanita karir, ne'ebé mak hakarak foti desizaun ba iha asuntu familiár, maibé la bá ho parseiru. Karik ne'e oinsá ho atendimentu hanesan ne'e? Ita tenke husu informasaun detalle no klaru ba iha parseiru ne'e rasik, ba iha ita-nia maluk feto ne'ebé maka hakarak mai simu sein lori ninia parseiru. Ita tenke husu lai mana mai, iha ona aseitasaun ka ita-nia parseiru hatene ka lae atu mai tuir planeamentu familiár. Entaun dala barak ho ita-nia maluk feto sira-ne'e mai ne'e, sira hatete katak sira-nia família ka sira-nia parseiru hatán sira atu tuir planeamentu família. Entaun, ida-ne'e ita tenke labele dehan impede ema ida-nia direitu atu tuir planeamentu família. Saida mak sira hakarak, ita tenke oferese. Entaun, wainhira sira hatete ona família hatán, sira-nia parseiru hatán, ita bele oferese. Sin, halo atendimentu ida-ne'e ba sira. Di'ak. Sin. Interesante tebes. Sin. Ho dada lia ida ohin, ita espera maluk telespetadór sira bele iha informasaun, bele hetan informasaun balun relasiona ho planifikasaun familiár. Di'ak, antes ita remata ita-nia konversasaun ba ohin loron nian, karik mana doutora na'in-rua bele fahe took mensajen ne'ebé maka bele sai nu'udar bukae saúde reprodutiva nian ba iha komunidade sira, atu sira bele aplika sira-nia vida moris loron-loron relasiona ho saúde reprodutiva nian. Sin. Di'ak, hanesan amu Papa nia mensajen ne'ebé dehan katak ita tenke iha oan barak. Maibé amu Papa mós enfaze liafuan katak oan mak prezente ne'ebé furak. Entaun ida-ne'e sai hanesan mensajen ida ba ita ida-idak, atu hatene katak ita presiza tau importánsia ba bem-estar kada labarik ida ba ida. Tan ne'e, servisu planeamentu familiár nian ne'e la'ós atu impede ka limita oan, maibé ida-ne'e atu fó espasu ba parseiru ne'ebé iha ona oan, no mós atu fó tempu ba parseiru ne'ebé maka seidauk prontu atu iha oan. Hodi nune'e ita bele garantia katak bem-estar labarik nian ne'e tercapai duni. No ikus liu, mensajen ikus, favór hakbesik an ba fasilidade saúde ka bele kontaktu mai iha MSITL atu bele hetan informasaun ka servisu sobre planeamentu familiár no mós saúde seksuál reprodutiva. Ami garantia ita-boot sira-nia privasidade, konfidensiál ho kualidade ne'ebé aas. Di'ak, hakarak hato'o mós mensajen ikus ba iha ita-nia parseiru sira ne'ebé mak ita servisu hamutuk, liuliu ba iha Ministériu da Saúde, iha NSPTL, no diresaun sira seluk hanesan 13 munisípius husi sentru de saúde ba to'o iha nivel postu de saúde, no mós ba iha Embaixada Austrália no Nova Zelándia, ba iha UNFPA, no mós PHD, no líderes komunitárius sira ne'ebé mak durante servisu hamutuk. Hakarak hato'o agradesimentu hirak ne'e tanba durante ita servisu hamutuk no iha kolaborasaun ne'ebé maka di'ak hodi bele halo atendimentu sira ne'ebé mak di'ak ba iha ita-nia povu. Ikus liu mak ida-ne'e, no iha mensajen ida tan husi MSITL, hakarak hato'o katak hili loos salva moris, la'ós iha oan tanba asidente, maibé tanba signifika katak ita hakarak iha oan tanba ita iha planu. Hodi nune'e bele halo família ida bele moris harmonia, kontente, no mós iha saúde ne'ebé mak di'ak, no mós bele iha ekonomia ne'ebé maka sufisiente hodi bele haree ba iha família. Mak ne'e de'it, obrigada. Di'ak, mensajen ne'ebé mak interesante tebes, mensajen ne'ebé maka fó hanoin ne'ebé mak di'ak tebes, katak iha oan tanba hakarak, la'ós iha oan tanba asidente. Di'ak maluk telespetadór sira, espera informasaun ohin loron nian, ho mensajen ohin loron nian, bele sai nu'udar bukae ba ita-boot sira. Husi parte Conversando sobre Saúde sei prepara nafatin fontes kredivel sira atu fahe informasaun saúde ba ita-boot sira, atu nune'e ita-boot sira bele iha, bele haboot ita-boot sira koñesimentu kona-ba saúde, husi fontes ne'ebé mak kredivel, la'ós hoax, ne'e la'ós informasaun falsu. Di'ak maluk telespetadór sira, to'o ona rohan ba ita-nia hasoru malu ohin loron nian, até hasoru malu fali iha edisaun tuirmai. Adeus.